dayon tayo makirambak ti misa na santuan. Tapno may kari tayo nga dayaw itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Iraman tayo pa iti kararag tayo ti pagyaman ni Rhea Tibong, ni Karina Ringgor, ni Gemma Rising, ni Rogelia Polmano. Kastamo ti panay karkararag kadagiti minatay tayo ni Lino, Mary, Juvencio, Lucila, Mauricio, Rodolfo, Catalina, Antonio, ken Santos Castillo. Kakabsat at aldaw, rambakan tayo, ti piyasta ti pannakaitanok ti nasantuan a krus, ni Apo Jesus, na ilan sa iti krus, na ibayog iti krus, tapno inikkan na tayo iti biyag, napukaw ti gita ti basol, napasanto tayo, tatapay a Domingo maawagan ti Catechetical Sunday, ikararagan tayo matdagiti amin nga katikista, nga agserserbi, para tumultulong ti panakaiwaragawag ti pammati. Tapno nga rod may karitay ang makiranod iti dayto na santuan a misteryo bigbigan tayo dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo idayan tangay mamati tayo ti Dios manangaasi ken managayat. Iti si bababawi anakem kuna tayo agkon pesarak iti Dios aman nakabalin amin. Tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid kan liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Isu ngagpagpakaasyak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen. Kadagiti amin nga angheles ken sa santos. Ken kada kayo met kakabsat. Tay kakaasidak kuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kuma ti man nakabalin a Diyos. Kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo ipan na tayo iti biag nga agnanayon.
pakawanen naka, di mo ipalubos, akin ka may sinaan. Mga sika, mga sika, mga sika po. Mga sika, mga sika, mga sika po. Mga sika po. Gloria iti Diyos, iti kangatwa. Kadagiti tattao na imbag ti banag naknakemda, ibunan nagdata, itanog da ka pagrukbabanda ka. Naindaklan na dayag mo, Gloria iti Diyos, iti kangatwa. Apo Diyos na ilangitan nga ari, ket sika pumiyang Hesu Kristo, bugbog to nanak ti Diyos na Apo, Kordero ti Diyos ken anak ti Ama. Kadagiti basbason ti lobo, kaasyan na kami, sika mangika. Kada ito harararaw mi, sika sito tuga, iti makanawan ti Ama, kasyan na kami. Gloria iti gloria ti Diyos Ama. Amen.
Pumararag tayo. O Diyos, kinayat mo at ibugbugtong nga anak mo nagtutuok iti krus, tapno isalakan na ti tao. Ipaay mo kadi, tada kami amakaam mo nga agdaydayaw, itinasantuan a krus dito'y daga, maikari kami ang makaragpat to sa dilangit, kadagiti bunga ti panangisalakan mo. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti maibasa na adaw ti libro dagiti numero. Pimanaw dagiti Israelita iti bantay hor. Ket nagnada iti kalsada nga agturong iti dariwangwang ti Akaba tapno likawen da ti sakop ti Edom. Ngem iti dalan na ibus ti anos dagiti tattao ket dagsauda a maibusor iti Dios ken ni Moises. Inreklamo da, apay nga impanaw da kami ijay ihepto, tapno patayan na kami iti daytoy aletang nga awan ti taraon wenno danum. Mauma kami iti kastoy nga kanen, awan serserbina. Gapu iti daytoy nang ibaon ti Apo kadagiti nagita nga uleg. Iti yanda, ket adu dagiti Israelita tinatay, iti panakakagat da. Napan dagiti tattao ken ni Moises ket kinunada. Nagbasol kami iti panagsaumi, iti maibusor iti Apo, ken maibusor ken ka. Ita, dawatem kumay iti Apo, nga ipanaw na dagitoy nga uleg. Iti kasta, inkararagan ni Moises dagiti tattao, kalpasan na, imbagan ti Apo ken ni Moises, ang mga ramid iti sinanoleg, a bronze, sa naibayog, akas wagayway, tapno mimbag, ti siya sino man ang makagat, no kitain na ti sinanoleg. Iti kasta ng aramid ni Moises iti sinanoleg, kat ingkabil na akas wagayway. No adda kagaten ti uleg, umimbag, no kitain na ti sinanoleg. Ti sao ti Apo. Di mo lipatan dagiti aramid ti Apo. Ipangagyo dagiti balikas ko. Denggenyo dagiti panurusurok, da kayo at tao. Pangarig ti inak isarita, ilawlawag ko dagiti burburtya iti ugma. No adda papatayan na kadakwada, isumiten ti panagbiro ken kuana dagiti dadduma. Agbabawi da ket si papasnek da nga agkararag ken kuana. Malagip da ti Dios iti salaknib da. Iti kangatuan amang isalakan kadakwada. Ngem pasig nga ulbod ti sasawenda, patirayok amin nga ibagbagada. Didag talinaed as ipupudno ken kuana, ket dida tidungpal tinagtutulagan da. Nupay kasta, kinaasyan ti Diyos dagiti tattao na, pinakawan na dagiti basol da, ket di na pinukaw ida. Naminado at tiningel na, tungit na, ket minedmedan na, tipungtot na. Ti maibasa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Filipos. Ni Kristo Jesus, no payadaken kwa na ti pudno a kasasaad ti Diyos, di na impapilit nga agtalinaed iti kasta a kasasaad. Ngam iti kabukbukudan na anakem, binaybayan na amin. Hinala na ti kasasaad ti maysa nga adipen. Nagbalin akas tao, nagparang itinatauan alanga. Nagpakumbaba ket nagtulnog agengga ken patay.
when iti papatay na iti krus. Gapu iti daytoy, intanok ti Diyos iti kangatuan asaad. Ket inted na kenkwana tinagan anatantanok ngam iti amin anagan. Iti kasta, kas pamadayaw itinagan ni Jesus, agparintumeng to dagiti amin na parswa sa dilangit. Dito'y daga, ken iti uneg ti daga. Ket silalatak nga ipablaak ti amin na tao, ane Jesu Kristo isu ti Apo, apakay daydayawan ti Diyos Ama. Isa o ti Apo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti pannakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Juan. Kinuna ni Jesus ken ni Nicodemo, awan ti immuli sa dilangit, malaksid ti anak ti tao, abim maba manipod langit. Kas ti panangibayog ni Moises, ti sinanuleg itilet ang masapul ti pannakaibayog met ti anak ti tao, tapno agbiag nga agnanayon, ti si asino man amamati ken kuana. Gapo ti kastaunay a panagayat ti Dios iti lubong, inted na ti kakaiso na nga anak na, tapno ti si asino man amamati ken kuana, saan amatay, no dikat agbiag nga agnanayon. Tasaan nga imbaon ti Diyos ti anak na ditoy lubong, tapno okumen na ti lubong, no dikat tapno isalakan na. Ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Salsalud sudek tatay. Sino kada kayo ti mangayat iti 5,000? Adda pasurot na nga uyok. Siguraduan nyo nga agsublin anay. Awam mo mangayat. Almost 2 weeks nga madi. Nga po ta madamati construction. At da semento na tapok. Kaya napanak nagpa-check up. Haang ka mapan iji apo, kas ano nga hanak mapan kay isumot ti balay ko. Haang ka nga umang-anges, kunanak mabalin la kumanya, nagrigat. So nga di kalman ka po ta, diya mo mabalin ti agabsent, at da punpon ijay dinaratan. Kalpasan ti punpon, napanak na ginana, kayat ko ti aginan na iji balay. Gapo ta, kahit ko maturog nakaturog akbasit, nagaduma dagiti apok, ang madilat ta. Hindi ko nagsubliak dito yun, adaman misa, diya dinaratan mo lang anticipated. Kunak ken ni Hasen, si kaman ti mapan agmisa, ta agabsenta, kunak hanak pa'y mo na ordenan, apo. Huganas mo yitirada na hanak pa'y mo na ordenan, apo. Barbaring ako na mat niya. Kaya po ta, nalabaga ti kolor, berbero kak. Ayan na dagiti istulak nga nalabaga, alibirok, iya ayan ti kabinet, iya ayan ti office ko. Gapot na di jay ruangan na sliding bot, agkas jay. Berbero, apay na dagiti red, napanak di kwartok, awan damit. Alibirok.
Ija igid na ti ay abagat ay laod. Indurong ko at dadagayam ija kalablaba. Idi isirrak. Ay nakatuduma tatamudok ya enti ruangan na isaltek ko basit. Ay apo na nalteek tatamudo. Makaibagbaga ak ukin na ko na ko mga ilaw nalagip ko pa di akmat. Sinalit ki de ko naka sorry for the word nga madia nalagip ko ka madia ta di ka pa di akmat. Wanagad ado ti panubok ti biyag tayo nga no daduma dagiti dadagsen iti biyag tayo ipagarup tayo cross dadagsen tatatta ti piyesta tayo exaltation of the cross pan nakaibayog pan nakaitanok ti cross kano daduma no adda sumangbay nga panubok ti biyag tayo ti umuna nga panunot tayo adda cross ti biyag ko. Dahil iti umuna nga ibaga tayo, nagado ti cross ti biyag ko. Dahil iti umuna nga sumrek, ijay panunot tayo. No, ado dahil itay pakasikonan, kala ko madimay sa pamilya, man nakimisa kay maamin, nasayaat kay maamin, at damay sa ngahan, langar man nakimisan, riribok pa, inya ti kuna tayo, iso ti cross ti pamilyami. Dahil iti pagsasautay no daduma. Ngamlaglagi tayo nga ti cross saan adusa ti cross saan nga haan nga dadagsen ti tunggal cross iti biyag tayo no dadduma ti cross ti biyag tayo haan nga dadagsen no dadduma isulaeng ti mang tubay mang patibker mang papigsa kanya tayo kitaan tayo di umuna nga maibasa. Anya na aramid. Kabayatan ti panagdalyasat, dagiti Israelita, nagkomplenda, nagreklamo da, anya ti kunada, ape nga inyegda kam dito nga mabisinan, ape nga inyegda kam dito nga mawaw, awan inuman, awan makan. Nagreklamo da iti Diyos. Anya ti inaramid ti Diyos, nangipatulod ti uleg. Ay so tinangkagat kadakwada. Sa bagay ti uleg sa amutatan ka kaaruba tayo, wano katrabahuan tayo niya. Nagipatulod ti uleg. Kinakagat ko na ado nga Israelita tinatay. Nga nakagat ti uleg. Dagiti tattao nagbabawi da. Anya ti kunada, apo pakawanan na kami, nagbasol kami iti Diyos, nagbasol kami pay kingka kunada kini Moises. Kanya ti inaramid na nagkararag ni Moises, inkararagan na. Anya ti kuna ti Diyos keng kuana. Mga ramid ka, tinagsinan uleg. Ibayog mo, itangkayag mo, ingatom. Amin nga makakita, maikat di gita, uray no nakagatda, maagasan da iti gita. Pampanunutek met, nagsakit mga pasamaken, masapul pay nga, kasano nga iti pamilya dagijay natayan. Kasano nga iti pamilya dagijay imuna nga nabiktima, masapul pay kadinga at damatay. Kabang panunutek, wan masapol nga damatay, taapaya, no awan natay kadakwada, handa ko mga nagbabawi, no nakagat da ulag ka, handa mo lamatay, sigurado handa nga agbabawi. Ngam idi adda natayen, ado natayen, iso dayayan, nagbabawi da kadagiti basbasuldan, iso nga daya ipapanti ulag kadakwada, no haan nga napanti ulag, awan ti panubok ti biyagda, haanda nga nagbabawi, kadagiti basbasol da, handa nga nagbabawi, reklamo da iti Diyos. Kanukit kitaan tayo, dagiti pamilya ti Israelita na tayo da, nakarkaro ti ipapatay ni Apo Jesus. Taapay, iti maikadwa nga maibasa, anya ti kunana, ni Kristo, though He is in the form of God, Jesus did not deem equality with God, kunana. Ni Kristo, numan pa'y addaken kwa na ti pudno akasasaad ti Diyos. Di na impapilit tinagtalinaed iti kasta kasasaad ngem kit di imbukbuk na ngem ti kabukbukodan na anakem binaybayan na amin kunana innala na ti kasasaad ti maysa nga adipen nagbalin a tao. Dagiti Israelita adda natay ngem isuna ni Kristo isuna a mismo tinatay. Kitaan nyo, anak ti Diyos, inted na tibiyag na, matay. Tapno, ni iti linabanan dagiti jay nagsinan uleg nga ladawan, bronze, gita ti uleg.
Tatamot ni Apo Isus, idinaibayogan iti cross, tilinabanan na gita ti basol. Pinunas nan ti basol. At dagiti agpampanunot nga, at dapay may isa nga, mangibagbagay papilit na kasla nagdakas ti lubong gapo ti basol atawid haan nga makaalot-ot ti tao. Haan nalpasen day jay apaset. Gapo ti ipapatay na iti cross, anya ti kunanan, natay isunan, na ikapyan ti Diyos iti lubong, napunasen ti basol. Tilaangan basol nga lablabanan tayo, kalpasan nga nabunyagan ka, ti basol alablabanam, di personal a basol mo, di basol mo, communal a basol, anya ti communal a basol. Gimong wano grupo, ay kuno nakaawat kamot ti, no kontraktor kamot nakaawat kamot iti, kwati DPW, ay sa communal dayay, nairamang ka. Haan nga personal nga nakaramang ka. Kaday jayon ti lablabanan kunanan ni Apo Jesus ni Apo Jesusen nalabanan nan ti basol daytoyen ti napasanto tayon nalpasnan anya laeng ti labanan tayon personal communal wenno anyaman nga klase nga aramid ti tao nga basol. Isu nga tunggal cross ti biag tayo no daddo maibilang tayo nga dadagsen pamarparigat ibilang tayo nga no dadduma, adusa kada tayo, ngamhaan. Ti krus ka bendisyon. Depende kanya tayo. Uray siyak mat ako, nakulitak. Tirigat ko may di ubingak, aki talaga di makil kami, inya ti krus ko, nuang baka, kalding. Sakbay ka mapan nagbasa apo, iruutam numuta, ginaginuang mo, deya anak isunto ti para sumaruno nga pagarado, jiina no malakon to, iruutam ado, ingka agi wayway ti bakad ya, agialis ti bakad di bantay. Kati kung kunak idi umapapalak, apay dagiti ka eskwelaak nga mapandagbasan, awan inubrada, apay nga siyak. Cross aday niya ti panangibagak. Ngamahan gayam. Isuda gayam dagiti cross tayo, isuda ti mangpatibker kada tayo. Isu nga di agpadi akon, urain niya ti masidsida ta, aw mo masidsida di balay awang problema. Urain niya mararamid awang kanyak, taapaya, haanin nga parigat, no di isuda ti nang patibker kada tayo. Kada kayo nga naganak, lolo kada lola. No daduma kadya magustuhan di pagsasao nga ibagbaga tayo kadagiti ubing, apo di mi kayat nga maranasan dagiti ubing mi, tinapadasan mi arigat. Di mo kasi ti kayat tayo, ni nanang, ni tatang, dagiti anak, kakaasi da nga nag-survive, kaasi na po Diyos nakasurvive da. Intunukan ko na da di anak da, hami kayat nga maranasan da di jay, naranasan mi arigat, baliktad. Ijay nga rod nga nagbalintay nga natibker. Ijay nga rod nga nagbalintay nga nasikil. So kitaan nyo na kita ubing tata. Apaya, papanan na, isuti para itulod, Father, jay eskwela. Kitaan nyo ubing, makitkita jay eskwela, ngam adapay la para itulod. Is it bad? Haan nga dakes, ano narigat jay dalan? Ngam no makitkita mo, hantay kayat nga agsakripisyo dan. Hantay kayat ida nga magnan. Amin nga kayat da maitidan apaya, nagrigat tinagdaanan mi, hami kayat nga parigatin mo't ida, uwan angam anya pagbalinan da, matubay ka di puso da, adu mo ti ka eskwela ak ulitak, at damot amin kadakwada idi, magatang damot ti kayat da, at damot bisikleta da, ngam idi kangitingitan ti rigan-rigat na nabati da, taapayahan nga natubay. Ngamin ipagarup da ti rigat, dusa. Ipagarup da ti challenge ti biyag, dusa nga agnanayon, haan. Iso ti mangted kada tayo, iti biyag. Haan lang nga espiritual, uray ti biyag. No kabailam nga anduran ti rigat, no kabailam ti agsakripisyo iti rigat, uray sa dinuntot papamanam, kayam ti agbiag. Ngam no adaamin king ka, kabuteng mo ti agsakripisyo, dimam mo ti agtrabaho, dimam mo ti agsakripisyo, awan to ti biag king ka.
Iso nga uray no, uray adda, uray professional kan, uray adda, uray employed kan, uray adda trabaho mon, no dayay pusom kakurang, haan nga na train, awan biyag king ka, anya ti biyag mo, complain, agreklamo, agberbirok tinanam ay nga biyag, haang ka mapmapnak ijay trabaho, kaya mo umalis-alis, apaya haang ka mapmap, haang garod nga na train, dijay puso nga agsakripisyo, haan nga natubay dijay puso nga agsakripisyo, iso nga uray no addaan ka, complain kan tupay laeng, uray addaan ka, marigrigatan kan tulata, apaya kurang nga rod. Kadagitoy nga karit ti biyag tayo, dagiti cross tayo nga kung kuna tayo, haan nga lunod, haan nga curse, they are blessings, bendisyon dagitoy, nga ititid ti Diyos kada tayo, parabor dagitoy, uray ti panubok iti biyag tayo, parabor nga rod dagitoy. Kitatapay nga Domingo, alphabetical ti aguyok, B matata. Nalpas ti abaya sinumat. Awan mangayat, di kay tumulong mat. Tatapay nga Domingo, Catechetical Sunday. Anya ti Catechetical Sunday? Domingo dagiti katikista. Sino dagiti katikista? At dagiti trained katikis, pagyamanan tayo ti panangitid da ti biyag da akas katikista, anya ti trabaho da, isuda ti mangisursuro tumultulong kada tayo, nga mangisuro ti pamati. At damo dagiti volunteer katikis, itid da biyag da, or handa nag-train, basit lang yung training da, ken datay amin katikista. Every Christian is a katikis kunana. Anya ti katikista, tumulong, da kayo, no nagbasbasa kayo, public one no Catholic school, at dadangan ng isursuro kada tayo. Mano ti Diyos, kunada niya, maysa, mano persona na, talaw, Ama, Anak, Espiritu Santo. Na, isuda nang isursuro kada tayo. Kakatikatikal Sunday. Kano kitaan tayo, isuda nang isuro pambati kada tayo. Formal, dayjay, formal. Iji eskwela, wano sisa, wano gimong isuda ti formal. But, laglagipan tayo, nga amin tayo, katikista tayo. Anya trabaho't katikista, kunada, Christ bearer, kunami yung SBIED. Bagbagkatim ni Kristo. Sikati mangidandanon kin ni Kristo kadagiti, hampay unay nga makaam mo. Isurom ti pamati. Ibiyag mo ti pamati. Ngam nakitkitaan tayo, amin tayo. No ni nanang, wano ni tatang, kunana di apo na, sursurwam ti, ag sign of the cross, itinagan ti Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen. Katikista ka. No kayam nga isuro, iji apo mon, ti panagtanda iti cross, katikista ka. No insurom nga aglualo, katikista ka. Na iji trabahom ka, hamor aramidan day tamari, hanga maibagay, katikista ka. Iya trabahom ka, hanga maibagay tayo dakes. Katik isursurom, ti values, Christian values, dagiti anurutan ti panagbiag tayo a Kristiyano. Katikista ka, iso nga, datay amin, katikista tayo, tumultulong tayo, ti pan nakaisuro, ti pamati, may sapay nga nakaayayat nga dengdenggen, nga mapaspasamak, dagiti kakabsat tayo, mapandad ta Middle East, anya ti mapasamak, uray, nangruna idi, bawal ti Santo Rosario, bawal ti Biblia, uray niya nga pagkararagan, matiliw kanyada, ngam dagiti Pilipino, nangruna ti babbai, diyay aw-awiren da nga ubing, into no agsina da, amunan ton ti Ave Maria, amunan ton ti Hail Mary, amunan ton ti Our Father, amunan ton ti Glory Be, amunan ton ti ag sign of the cross, uray no Muslim da. Iso nga tatan, nagbalin nga medyo open, ita Middle East, nang Saudin sa tinais istrikto, taapay, gapo titulong dagiti kakabsat nga napan naggigyan kadakwada. Kaunuran tayo dayjay. Haan nga padi tinakastrek, haan nga madre, dagitay kabalay tayo, kabaay asawa yo, nanang tayo, kakabsat tayo, dagiti Pilipino nga napandijay. Katikistada in a form. Nga kasmaysa nga napandijay, katikistada, katumultulong da.
We pray for our katikis, ikararagan tayo met. Tanagad-ado tinang itid tibiyag na, naging nga nga pimusay da, aging nga nga aglakay agbakit da, intid da jibiyag da. They are not perfect at da pagkapsutan da. Ngam, adda na itulong da iti pamati. Kadatay amin kaharit na met. Anya da ito'y kaharit na. Umuna, ni Apo Jesus na itangkayag iti krus, bendisyon iti sangkatawan. Nunatay ti lubong, babaan ti kayo, babaan ti kinakapsot daadan kin ni Eva, nagsubli na ikan tayo ti biyag, babaan ti kayo iti krus ni Apo Jesus. Kanya ti kunana, amin nga mamati, maaddaan iti biyag nga agnanayon. Ni Apo Jesus, so sino ti mamati ken kuana, maaddaan iti biyag nga agnanayon. Iso nga dadta, tapito a sakramento nga inlungalong ni Apo Jesus. Iti misyon tayo met, agbalin akas may sa akatikista. Haan lang nga professional katikis, saan lang nga dagitay nagadal, wenno employed nga katikis. No di iti inaldaw-aldaw apa nagbiag tayo, katikista tayo, no isursuro tayo ti pamati, no isursuro tayo ni Kristo. Iti anyaman nga wagas nga panangisurom ti pamati iti kabsat mo, maawagang ka, katikista ka. Ijay pagadalan. Katala panangisurom tamay sa nga ubing nga aglualo agkararag, katikista ka. Isugor nga maawagan katikis day, iso nga katikitical Sunday. Wen kakabsat, dahito nga misyon tayo na ipaima. Kalpasan nga pinasanto na tayo ni Kristo, na ibayog iti cross, nagkapya ti langit ken daga, nangabaken babaan ti cross, dayjay misyon tayo met ti mangiwaragawag iti cross, misyon tayo met ti mangidanon ken Kristo, mangiyam-am mo kadagiti tattao ken mangibiyag daytoy na santuan a cross. Ipaduyak-yak tayo ti pamati. Mamatiak, iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin. Bugbog tong nga anak ti Diyos, nagtao di ti ama ti sakbay ti amin na tiyempo. Naiyanak sana na parswa, Diyos akas matlaeng iti ama, ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao, kastamet na nailansay iti krus gapo kada tayo. Ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem, nagungar iti may katlo nga aldaw, kas palawagan dagiti na santuan na surat, imulis sa dilangit ket situtugaw iti makannawan ti ama, umay tumanen asi dadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga, mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag, iso agtaod ti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti iglesia may maysa, Santa, Katolika, ken Apostolika. Ipaduyak-yak ko ti may maysa a bunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Napalaos ti panagayat ti Diyos iti lubong, tented na pay ti bugbog tong nga anak na amang isalakan kadatayo. Inted ti anak ti biyag kadatayo, babaen ti papatay ken panagungar na. Ikararagan tayo ken ni Apo Jesus, dagiti agsagsagaba kakabsat tayo ket kuna tayo. Apo, babaen ti krus mo, insalakan mo ti lubong. Agpaay karagiti awan pagturungan ti biyag na. Tapno masarakan da kuma ni Kristo adalan, kumararag tayo iti Apo. Agpaay karagiti mapukpukawan iti prinsipyo iti biyag. Tapno mapabaruda babaen ti Banghelyo, ken ti makaisalakan ni papatay ken panagungar na Apo Jesus. Kumararag tayo iti Apo.
Agpaay karigiti mababak iti panakigasan gasat na iti biyag, tap nagtalekda akanayon kini Kristo, anang ted kada tayo iti baligi, babaen ti panagungar na. Kumararag tayo iti Apo. Agpaay karigiti malmalday ken nabaybayan, tapno masarakan da ti panangkadwa ni Kristo, ket babaen ken kuana mailukat da ti biyag da, karagiti gagayem da. Kumararag tayo iti Apo. Agpaay kada tayo, tapno masursuro tayo nga ibakla iti krus tayo, anapuan anos kin pakumbaba, ket ited na ti biyag kada tayo. Kumararag tayo iti Apo. Agulimet tayon tayo matdawatin nagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mati karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo, babaen ti krus mo, insalakan mo ti lubong. Apo, Yesus sa Kristo, agtalinaed kada kami ti misteryo ti krus mo, kasme ti saem, ken pan nakasapol, ngem agtalik kami ti balikas, ken pagpatulad mo iti dalan ti ragsak, ken waya-waya, pagbalinem dagiti krus mi amang ted ti biag ita, ken iti agnanayon.
Musda nagpapinpin basta napay kenarap di umay di itayawat nagapu titrigo kenubas mabungat nagpanugan Ibalikas mo, Apo pagyamanan miken ka. Namin ngayon ka makita. Naurnos da nakapimpintas da. Kumararag tayo kakabsatap no da tayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ipaay mo kad Apo, tada ito'y asakripisyo, dalusan na kami kadagiti basbasol mi, tay sumet laeng tay sakripisyo anang ikat kadagiti basbasol, ti amin alubong, idi anaidaton iti rabaw ti altar ti cross, gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo, itag-ayo dagita puspusoyo, agyaman tayo iti Apo a Diyos tayo. Pudno unay may kari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi, ada kami iti amin na tiyempo ken diso, agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama, man nakabalin kadagnanayon a Diyos, tasikain kaddeng mo ama aramid ti pannakaisalakan ti tao, iti kayo iti cross, iti kasta ti kayo ang nagtaudan ti patay, isumet laeng ti pagtaudan ti biag. Kasta pay nga ti demonyo ang nangabak babaen ti kayo, naabak met laeng babaen ti kayo, gapo ken Apo mi a Heso Kristo. Iso nga itantanok ken ibunannag mi. Ket gapo ken Kristo agdaydayaw dagiti amin nga ehersito dagiti angheles, ket agdadanggay da mang itantanok ken ka. Iso adawaten mi nga ipalubos mo kuma, nga itimpuyog mi met tinakurapay atimak mi kat kunami. Iti kangatwa madaydayaw ti umay itinagan ti Apo usana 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 iti kangatwa usana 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 iti Pudno unay Apo abiig ka akinasanto, kat si katigubwayan ti amin akinasanto. Dawaten mi nga ro ti paimo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem kati paimo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispi sinasana inted kadagiti disipulos na kat kinunana, alaen nyo kat mangan kay amin iti daytoy.
Tada ito itibagik, isa may yawat to ang maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alain nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tada ito iti kalis ti darak. Dara ti baro ken nagnanayon atulag. Iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao. Tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan yo daytoy apang ilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Di krus mo, pinagpapanagunan, pinakaminsalagan, manubod sa galubungan. Babaen ti krus mo, pinagpapanagunan, Inakaminsalakan manupot sa ngalubungan. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo katagserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakirano diti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysa nakam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manaisak na piti sa ngalubungan, kat parayrayam ti ayat na anayusan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi apimmosayan as inanama ti panagungar danto, iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Kat magiranod kam to kenainggasatan na Birhen Maria ngay nati Diyos. Ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles kan dagiti amin na sa santo. Isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada, amang itantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, ititimpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kamanakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. At sa dilangit ayaw naman, tinagan mo, tungteng kuman, di pagaryang matumpal kuman, tinatem mo, ito'y dagan, sa dilangit, item tadakan, ildangin mo, tinanen mi, iti pati na yung naalda,
Dawatin mi kan kaapo, tay salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi, itdem kada si asi, itdem kada si ayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaen ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng ngay ti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi, ken iti yaay na Hesus Kristo anang isalakan kada kami. O apo mi ay Hesus Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga agapo kanyak ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay amin kapya. Adtoy ni Apo Jesus ti Kordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingaw may kakanyak ngem ti may salaeng asaom mapaimbagton toy kararwa. Skuto'y arararaw ko, itaasim kinayat mo, inakitaleg tuy asok ko, tumangada ken kapo, katiyak kasku arararaw ko, itaasim kinayat mo, inakitaleg tuy asok ko, ngaruno Diyos sa pagken ka, inak dawaten day adipen mo wala. Alain ka tarabayen, alain ka saranayen, tapnuag talinayen o bukod mulaen. Ngaruno Diyos sa puken ka, inak dawaten daytoy adipen mo wala, inkakagibinen
Siya sino ay malagip mo, marit ng paikadi amin nasugsugat mo. Agasam ka dida, O Diyos nga po, pasantuem kinakurapay ko. Siya sino ay malagip mo, marit ng paikadi amin nasugsugat ko. Agasam ka dida, O Diyos nga po, pasantuem kinakurapay ko. Ngarud, O Diyos, sapukin ka, inak dawaten daytoy adipen mo wala. Inkakad kibinen, alain ka tarabayen, alain ka saranayen. Tapno agdalinayen apokot mulaen. Kumararag tayo. Kalpasan di pan nakataraon mi, tinasantuan na padaya dawaten mi, o Apo mi Aiso Kristo, tada kami nga insalakan mo babaen ti kayo ti krus, agubwayan ti biag, iragpat na kam to ti gloria ti panagungar mo, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti Apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasantuan a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. In kayo iti awinaruma, magpaginen iwidan at dalang. Hindi agad iwidan, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Taglagi penyo, matakbo dita. Sibayo, taglagi penyo,